23 январьдаң 24-ке Киндірліг пилтірі аалда хараа уғаа амыр турған. 12 час тузында Дмитрий Сагалаков тасхар ниме-де тың кӧлепчеткенін ис салған. Кӧзенексер чӱгӱріп кӧрзе, чол кизіре хонҷығының туразы кӧсче. Ӱр сағынмин, чиит ирен андар ойлаан. Тура алнында аның ээзі, улуғ частығ ууҷа, паза хонҷых ипчі сарбах оолағызынаң хада полғаннар. Ӧрт ӱзӱрҷеңнерге сағба пирібістірлер, пос кӱзінең отты ӱзӱр полбазы пілдістіг полған. Ууҷа турада 3 частығ пархазы халған тіп искірген. Дмитрий ӱр сағынмин андар кире хонған. Че ыс тартыныбызып, тын хабынып аларға тіп, сығара ойлаан. Анаң пазох кире чӱгӱрген. Харасхыда харбалып, орғанда ба, диванда ба оолағасты таап алған. Ну, пастағызын сығар килгенде, пала тынмин турған. Ну, ниме, сразу ипчі сурысхан, пала тынча ба че. Мин кӧріскем, ол пастағы времяда тынмаан, пірее 5-10 секунда тынмаан. Анаң на тын алынмаған. Ну, аның пилі прай кӧйіп парған полған. Пилі, холлары, мойды, нахтары, азахтары тоже. Ну, то, что мин піди кӧргем, аны холымда тутхам. Харсхы полған всё-таки, мағат прай кӧрбеем. Иң пастап палаҷахты фельдшерге кӧзіткеннер, аннаң сығара пидігі имнег туразынзар апарыбысханнар. Дмитрий хадынаң хада ла полған. Ол хараа аалда тилем кізі узубаан. Ну, ибде хараазын кӧр салғабыс, что пожар полча аалда. И піс чӱгӱргебіс андар алдыра субботаның позырахха. Кӧр салғабыс, что анда паланы сығар парирлар, уже пожарниктер килчелер. Шиферлер матап тіҷер ан. Прям вообще хорғыстығ полған, матап кӧйген. Ну, піс ноо ниме ит полбаспыс, пірдее ниме ит полбаспыс. И пожарниктер ӱзӱргеннер аны. Ӧрт полчатхан орынзар ікі машина чиде салған. Аны ӱзӱрерінде тоғыс кізі араласхан. 3 час 25 минутада хорылыс чох иділген. Азынада апарылған істезіг хоостыра ӧрт тура ээзі электроприборнаң саба тузаланған сылтаанда пасталыбысхан тіп ілезіне сығысхан. Дмитрий Сагалаков полбаан полза, палаҷахтың хазых халары ікінҷілесте поларҷых. Оолағасты Хызылчардағы имнег туразынзар апарыбысханнар. Ну, мин сағынминчам, что мин геройзым, мин сағынчам, любой кізі иди поларҷых мин чіли. Ол даа, вот, ол, мин чох полбаза, ол ипчі дее, наверное, позы кірерҷік. Анда хайди, просто ситуация андағ пол парған, любой кізі иди поларҷых. Мин аннаңар сағынминчам, что мин геройзым. Аалдағы кізілер мындағ ниме пол парғанда, мындағ махачы оолға пістің, сағынчам, турыстығ сыйых ӧӧркі пастыхтар читірер. Ӧрттең тоғыр кӱресчең службаның тоғынҷылары республика чуртағҷыларынзар айланчалар. Отха уғаа сибер хайыңар, олғаннарға спичкалар ойнирға пирбеңер, электроприборларнаң орта тузаланыңар. Алексей Боргояков, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.